sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Halo iti Biyernes! Ganasan, Warner Ruben. Biyernes man, apaw. Ket manipod technical side, kadwa ni partner Ruel Laranang, kini partner Joe Maria Bab, apaw. Para iti panagdadanggay tayo man, iti sawa, para iti natin programa, Tiradpas Ronda. DC Saes. Awa. Katam ko magamindatan, partner Ruel. Data, kalendaryo yun ta. Ya, ay napaiso. Ipakasti ko ito maday, madam-dam. Kalendaryo yun man apaw! No, dagi jay ko ka dawatin da kedarakkel, dagi darakkel numero na, nga dagi jay babasait, ya. Jadi ke tunggal ko ID ka dati kalendaryo na tata ke nangina mo gaminan ti printing. Ada pa ID ke nagusod dagi jay halos personal kaslap tawag kasi personalized ba tawag kasjay. Dajay ada nagan na kadawa. Tata ke mamuten mau tata dagi jayan. La. Nagudwa tayo ti bulan iti Enero apo. May isa ka nagiti kang runaan nga pagyamyamanan tayo ta ada tayo lata iti daytoy nga guddaw iti daytoy panawon nga daytoy ket may isa ka nagiti blessing latta dagitoy nupay nagadado dagita pagdandanagan manan ay apo no apay nga dagiti dad. Adan to daje super flu ba daje H3N1 and awan dagas na apo no agkwa tayo. Subli tayo ti kastoy. Yeah. Tawag kastoy face mask. Gagayom kang kapsat. Awan dagis na karagiti nga panahon no makita yo ado ti kukwat tata. Ado dagijay kasyay. Face mask gapugarod ta adaman dagiti pagdandanagan kadagiti guddaway. Ken uray pay awan dagita gagayam, No, ada kati kaduan ti tattao, adan to agat acheng, adan to agoy uyag, adan to ti agat prap, excuse me, kada hindi mangan, wan. Ke dagijay ke virus. Virus dagijay. So nga ada ken awan dagijay nga pagbubungan dagita kasta ngay bagbagati ko DOH kada dadu mapay ke awom dakes na no ag face mask. Wan. No kaya yo pati face shield, awom pay makita ka naka face shield. Apa no pauso ko man ng data face shield din. Maya mo di ba? Data face shield. Anyway, agora kayo ta ore ke bigbigat pa lang mat so dagijay tibalikas tayo iti dati guddaway pagmen naan. Dati ko tayo nga pagmen naan of course. Adalata dagiti napipintas nga intayo ibasa. Datoy good morning, agyaman naklatak ni Sir Mike Carino. Sir Mike, kablawang ka man, tira-tira bigat. Beautiful people are not always good, kunan. But the good people are always beautiful. Ay, siya ito na dagiti napipintas nga tattao.
nya ti daddo mo pait. Ket saan nga kanayon anasayaat. Wala na. Panagugugali na. Ngam dagiti nasasayaat ti panagugali na nga tattao. Ket kanayon napintas. O, di ba? So, no kaya yung balin nga kanayon nga napintas, amo yun ti obraan yun. Di ba? Amo yun ti obraan yun. Tapno ti kasta ket kwa. Mayat. Ni i-screenshot ko kuma dati ko madimot i-screenshot na dati. Madi nga talaga partner Ruel. Madi na natin cellphone ko diyan mo na. Ikal man napana dito smart ko. In kwa dajay madigaw dajay internet mi. Bagman sir ta nakaumay ka last day mi tatta dituyen ko. So dagiti pa nagbaybayad kada papa tawag kastuyan. Dajay madit internet da kayo nga makapan last day da hindi kalman kuno ja mo hindi kalman tatta hindi kalman sa temok eh last day mi tattan sir kuno so sa lugar uda no ka bigan kuno ibigan lang tagbakas lang mo la globe ide hindi ko kada dito kandon hindi ko ang ke istorlanan hindi ko ang ke awanan jibigan la hindi ko ang ke nagawan jibigan jela San Fernando so nga idi dati number ko ke kinabayagnan nga ususarek madi dajay ja mo no SIM card wino ko awan hanga mausara hanga pulos nga ko napanak San Fernando pagbi lagayam apaw 10 minutes lang kinun ngam dajay travel mo ti adang nang dadael hamo mabaling karon nga itawag-tawag lata ta SIM card karon Asyay. Dagay kuan na. Kay tatan ako kastanto manan dati smart apo. Dangron dagiti naka PLDT nga reklamo maditi signal da ako. Inanaus. Nga mabaling kay tumawag kano ti ko 171 ano ba? Dajay hotline. Panay nga hotline tatan panay nga tatan gagayom gagakapsat. Aya. Di kuan. Garawan. So anyway, so dajay kagayam, nalagip ko. So dajay pagbagak, may no bigbigatan dati kastay. Dajay mangipa IT pagmen naan. Ti tirad pas ronda. Manipod kini man nurot. Nga dajay no dagijay no kaya yo agbalin nga napintas nga kanayon garami kay tinasayaat akanayon ta ustumat dajay dagiti napipintas haang kanayon nga nasayaat adu dagiti napipintas ti napipintas ken nagugwapo kasi ti ko natatarake ket adu dajay agpatinggalaeng itilanga kunada ngem di uneg na rinuker kasyay ngem no kaya mo ti agbaling nga kanayon nga napintas nasayaat ay ket agaramid ka tinasyaat kun no kaya mo kanayon nga napintas ken natarake agaramid ka iti nasayaat yan dajay tapno kanayon ka napintas wenno natarake dajay ti ko na sikreto tinag tiagbalin napintas ken natarake gagayon nga di ba Sir Mike Ma'am Chering, good morning. Malagip ko tata. Di ba kasyay kagayong dagijay apo. Dagijay nga pambanag ti intayo laglagipon nga kang kanayon. Hang kayo nga naunget, hang kayo nga naimot. Imot. At ano naparabor kayo. Aya ke oray kas ano ke malitupan na dajay kinaunget ya. Ngrata dagiti ingrata. Agayo kang kapsat. So anyway, dajay ti maysa kadagiti kwa. Dajay ti maysa kadagiti pasagepsep tayo iti bagbagi tayo.
no maaramid tayo, no maaramid yo. Yan. No maaramid yo. Ngam no hanyo maaramid, pangit kayo. Pangit kayo, no hanyo maaramid. Kasi ang dajay. Yagarod do, pangit kalatan. Ari kagarod nga nasiyat nga tao, di ba? Naman manuti bagana ti bagina nga saan nga nasiyat. Ay na. Agad ano ti raramid nga na yung bag. Kunam sakit day, kunam. Sika atihaan. Saka kunam. Sana ti kasyay apo taga-tagari ka pa awanin di ba? Ang mga tagarin no kasyay apo yan. Medyo napudot ti panyempo gagayem. Ayan, medyo napudot ti panyempo. So, dati ti pamigat ko ni Cheren. Ayan, yung makita. Sopas. Lilangid ko kasta. Tapnohan nga makita. Tapnohan yung makita. Alas 8, kagaya sa sakbay na dagiti pa kamo mani po diti Master Control. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti lima ang metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas apan nagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos itinangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wenno kabarangayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy
Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Isipan at tumutulong upang mapanormal ang mga hormone sa iyong katawan. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, hugas sa sakit, iwasan sa isip sa gawa. Reduce, reuse, recycle na basura. Leave nothing but footprint. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na go. Sa healthy Pilipinas. Maraming salamat po. iCure 750 mg. 12 pesos lang. Bili na. Tutuloy lata po, alas 8:08 ti programa. 8:08, yan. Kasla 7:07. Di ba? Kasla 7:07 man. Okay, so datoy gagayang absat. Kaya ti adda nga kwa.
tayo kita nga inaldaw-aldaw oras. Yeah. Ano mga may dati kuan. Anyway, may isa kadagiti madlaw kiti dati nga panahon, manipod iti January 1 naging gana kadagiti nga aldaw di si Sais apo. Adu ti aksidente. Ken adun ti natayen apo. Aya. Adun ti natayen gapu ti aksidente. Dati tiriga na kadagiti nga panahon apo. Ya mo no apay nga nagbara ti kalsada. Dita Santiago ke duwansan ti natay di ba? Medya agriro gapu iti aksidente dita. Han nga dita yay may sa dita jay may sa dijay Santa Maria dajay Kaudyan. Di na minsan pa dajay wenno di Kalman. Di ada aksidente man gaminan ke taga Santiago. Apo. Ken malaksid ti dayta dapay dagiti daduma nga naikukwat tayo. Aya. Ureta kita klanen. Ano kwa? So alwadan nyo, nagbibiyahe kayo, apo. Yayeti, kaya kung ipalagip kada kayo, gagayom kang kakapsat. Dajeti ko yan nan, dajay nakita ko, dajay aksidente di Kalman. Ayan nan. Yan. Okay. Dati na dita suso idi kwa datoy gayam rabii idi 14 ya. Nakita di jay enti post ti kwa ke may sansa nga mangisursuro gagayom kang kapsat may isa nga mangisursuro. Datoy natay gaputi aksidente gagayom kang kakapsat ya nakita di yan ti post dito Facebook ditoy ket napasamak idi alas 10:30 idi January 14 25 anyos nga taga Poblacion Norte Santiago Ilocos Sur nga nag-drive iti Yamaha Mio Soul. Asla da jay lugan dati ni partner JR ya. Yung madatama kanadan tatan Mio Soul. Gagayom kang kakapsat. Adu gamin ti Mio niya, ada ti Mio Aerox, ada ti Mio I, ada ti Mio, ada ti Mio Gravis, di ba? Mio Soul. At gagayom kapsat kino na ti may isa kadagiti witness dati motorsiklo agturong iti abagatan. So most probably baka agawid ya. Agturong iti abagatan idi adan iti asidig iti bridge di rangtay dita Barangay Plaza apaw. Aya. Ditan nga dati witness nakangeg iti kanarbaag ya. Ke ditan nga nakita na datoy motorsiklo nga naikras iti concrete post. Iti fence barrier, iti gate, iti Barangay Plaza. Ket gapu iti dayta nga impact gagayom kakapsat na ipurwak dati biktima. Iti 5 to 7 meters manipod mismo iti point of impact. So manipod dito aging gana di tayo ni partner Ruel. 5 to 7 meters. Manipod dito aging ganta 5 to 7 meters mata niya. Kasyay ka adayo gagayong kakapsat. Aya kasyay ka adayo ti panaka ipurwak na. Ket gapo iti sugat iti bagina ken iti ulo na. Aya no penetray datoy dijay Ilocos Sur District Hospital iti Narbacan. Declared dead on arrival gagayong kakapsat. Aya dead on arrival piman. So nagsarili gagayem nagsarili gagayem so data so anyway dadumapay aksidente nya datoy unjust nya datoy libel
cyber libel alwadan nyo dagita post yo gagayong ng kapsat. Aya alwadan nyo dagita post yo nariga nadagsen ti cyber libel. Idi nag-interview kami ke di ada na interview dito ke kunana ke hanin nga mapanan itilupon ti barangay dagita ke mabaling ngay direkta nga may kaso gagayem. Aya dati biktima kunana bayat iti panag-browse na iti internet ti Facebook DJ sinait nakita ti post nga na direkta kanya na nga daytoy ket nang dadael iti integridad ken personalidad na innaganan na mismo ni may panggap ti kwadatoy kwarta may panggap ti utang so dati kakailian so nga dati tiriga na no papautang kayo nga no hang kayo makasingir ipusyo si kayo pa iti makaswan. Dati may isa nga pagminna-minnaan pagpampanunutan gagayom ng kapsat. Aya ta amuyo ke sugurod na laing da nga umutang dagita. Ta natuturod ti pakinakem da. Tatta no hangga makasingir ada dagay dadto maipusan na ti Facebook. Aya ipusan na iti Facebook ket di tamutten nga kwa. Dajay timulong isumuten ti addang agprobleman isumut ti mabalin nga may darumen ke yamo no mabalin nga may darum gamin dagiti nakautang dagiti guntaway awali mo may darum ya nangrunan no aw dajay na pirmaan nga kwa papel di ba no daddo magamin kay kamlat tamutten kapsat tata nung hanggang makasingir takasapulam garud mo't unay si kamot ti dakas agreklamo lang mo ti PNP ditan nga ison ti addang addan nga pagproblema am tumutten kakailian so dadya ti maysa kadagiti riga na no agpapautang ka kada in the end sikati kakaasi sikati agproblema ya gasam pay gamin data no ti problema matita taktak masapul mo nga sangom gamin dagita may kadwa gastos masapul mo latamo ti tao nga ti abogado nga mangikalentegang kingkan no napanti iti kaso winoang ke tao nga mangibabaet king ka kas pangarigan man dadya tiriga na mo kaya dagita daddo mga perdolos benos mangutang kay sulat ti bubraan da data tapos no isudat ti na kuan ke dakasen sikat ti pagbalinandan nga kinbaban makinunagan so ngano daddo man ugpautang ka bagi dalatan bagi dalatan Tanya garod. No ipusam kasi kamot si katumot ti may kaso si kamot tada criminal record nan. Apo. Siya met. So nga no dadto mag nagriga met, di ba? Nang ronan no dahil dadto kaming ke oda pa pasangit-sangit na. Kada pakpakaasin na kada ko. Inton na alada naman nalpasan. Yeah. Di damo amon ti tumalyawan di ba di dapat amon ti inut-inutak manlanen kasla kasay ko ma apo so dajay met ti maysa kadagiti riga na met no dadto ma no in daka mo DJ ko yan ti Facebook da kasi cyber libel ya cyber libel garuden ti pagturungan nan kakailian. So yeti
may isa ka dagiti riga namit iti paglintigan no daduma. Ya. Dagijay no daduma dagijay amom dajay adati compassion now ada dajay nalakalamal ala tiriknana nga tumulong tapos dagijay natuturod ti pakinagam na isuda ti katkatawan ton in the end kagayom kakapsat griga to yan griga tumas jay yan, nakita la pasensya kayo nakaklagamin datoy so nga kitaan nyo basit tapos nya pa datoy dati na aresto dita nya kaso na datoy dita Santa Cruz ba datoy nya kaso na nya mo dati 9262 so anyway dajay alas 8:20 sakbay na dagiti pakamo manipod iti master control. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast the implementation dato'y panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
so dito iti panang commence panang rugi ti panaka-construct na. So so nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Tayo, ang kaya nga magpagang dito yung siguro distrito, at least hanati ka babayan na po dagiti ay managaya ko nga leaderist na dito yung kanunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Ed Sison kaya dito na dumaduma pa na leaderist na dito sa distrito. Inaalap ko for TESDA for 2023 to 5 million and dagiti na duma-dumang training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, kasi pinag-graduatean mo, food processing, salting, food processing pickling, food processing sugar concentration, cookery. Nagtutuloy alas 8:28, apo. Ay, Allah. Good morning, Idol. Ate Brenda, good morning. Kunana ni Maylin, maraming salamat. Maylin, Tuvera, ayun. Iti ingka binigat nga panagdengdengeg kan panagkabkablaaw yun. Okay, kan dagitig birthday ko rin kita dagitig birthday sakbay nga malipatak manan no dado maliplipatak. Happy birthday kini ni manager Benji. Ay mo no manager wino supervisor pa ngata na Benji Lagaso. Idi gamin mapana palad San Fernando, ti kapihan sa Ilocos, manager isunan ti kwa. Radyo dita Dagupan, medyo nabayag meten. So tatak mabalin nga supervisor wenno area manager wenno kwan. Anyway, happy birthday sir. Yaman dengdeng ka. Ewan ko nakikinig ka ngayon. Da kami edit mapahan until pandagayay ko edit dita San Fernando Ma'am Maricel Fronda ayun umpay ni Ma'am Milan so happy birthday kini gara kayo Felani kan dagiti dadto mapay isulati wagas ko mo dato nga panakalagip kada kayo gagayong nga kapsat. Isulati wagas ko mo nga panaka
panangkablao kada kayo daytoy no daduma ke no niti Facebook ati pagkitaak. Pasensya kayo no ang ko nga makita no daduma ta tawag kastoyan. Baka nga dito'y Facebook. Yan. Kan daduma pa sino pa nagbe-birthday, gorita kita lang nakablaw mo dagiti daduman. Ayan. Okay. So dajay. Happy birthday kada kayo. Apo. So di tayo lilipatan. Di tayo lilipatan ti Pito-Pito plus herbal capsule. 8-8, Pito-Pito. Ayun. Ang dati Pito-Pito. Tradisyonal, herbal ken natural. Dahil ti maysa kadagiti kwalifikasyon na. Talo nga kwalifikasyon na para kada tayo, para kada kayo nga nataengan. Ang runa kada kayo nga nataengan. Nga pagbalbalinin na ang maintenance datoy. Awan dakis na, kuna manan. Pagbalinin na maintenance datoy, tapno ti kasta. Nang runa no, nangatot ta kolesterol. Wenno nababaunay, wenno ada pitik-pitik ta puso. Wenno kirkirbios. Aya, maditi chan. Panagibleng. Datoy. Wen, ag maintenance kay lata, awan dakes na, itutuloy lata nga tumaran, ngam na yun data ti maintenance, iti Pito-Pito, tada ito iti mang patubker, iti resistensya yo, immune system. No, ang kayo nga uminom gamen, nalaka kayo nga sakit, tawan ti mang salaknib kada kayo, awan ti mang kabal kada kayo. Nalaka kayo nga kapsut. Ayan, nalaka kayo nga kapsut. Bakit kin lalakay karuda? Papada tayo. Ayan. Ke hamang kaslay idubeng. Idubeng ke no nya ti mapanunot mo nga ramiden ke maaramid mo. Di ba? Idi ke kurang mano dumano ka. Tata ke dumano ka. Nakwa. Nga sumurot una yung ti bagi, iti baga ti panunaw. Uray ti reflexes mo, ahon pa yan. Kaya kasano garudan, sa lakniban ka, iti sakit. Siyempre, nabumputog lang. Ngam no, Pito-Pito kayo, dajay, apaw. Sakbay ka duwa, kaslang ay ikan na ti protection. Yan. Anyway, kasi manan, herbal, amoy no herbal. Awanti side effect na data. Herbal karod, awanti hanga synthetic, di ba? Natural, dajay natural. Natural. Hanya na aramid, no diket na urnong kasjay. Na proses ti panaka proseso na manipud iti natural bulbulong, rooting, ramramut kasjay. And traditional. Ta ide pailaeng idi pailaeng dajeti maysa kadagiti kang runaan nga ububraanan Pito-Pito no damag kayo kadagiti apong iyo da kayo nga ubeng uray da kayo nga natangan di ba data mo titi agpaburek di ba agpaburek kuno ang galaan dajay bulbulong kada ramramot tadtadong ni Siyay, balinom nga tsaa, mabalimot. Idi, paburag kas siyay. Pinuang ka jay tutut na. Pispusem. Kajay, idi, gagayom ka nga kapsat. Idi Ke, siyempre, tatan, kabarwanan mo tan. Awan, ti tao tatan, nga saan nga nakaigam ti cellphone. So nga, gumatang kalanan, ti Pito-Pito plus herbal capsule. One. Dajati maysa kadagiti kwa ayati maysa kadagiti kang runaan gumatang kalaanen tapno iti nasisiya at tawag kastoyan epekto na iti bagi tayo laglagi pen tayo data gagayom kang kapsat haan tayo nga liplipatan dayta wan tano daduma ket haan tayo nga igem iti salon at tayo adu dagijay kuna tayo malanen
panagrasi. Narasi. Gaputi adunay gamin ti virus kadagiti nga panawonan apo. Adunay ti bakteryan. Idi ka mabaling kala uminom dita bubun dita waig. Tatanyay. Makainom ka mabalin ay nga uminom ka pay tatta iti karayan tattan. No di adatta dagita salmonella kada nya dagayay ka kasyayon nga ko. Idi ka no makainom ka yay. Tatang ka uray tudon sa pay tatang nariga ka pay babaling nga inuman idi tangan mo latan kasta di ba? Aya tinagdumaan na kadagitoy nga panahon. Tanya ka raw no minom ka dita waig ke nagadadumo tattao tattan idi ka awan ti tattao unay nga mangi yalis king ka dagita paragdayarya apo yan aya agayem. So anyway dayay ti adang ay palagip ko iti dato guntaway. Okay, so sakbay na alas 8:36 na po, dagiti pa kamo manipuliti master control. Kahit ko ti agyaman kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy ket dakkel ti may tulong da kiti kailian tayo kan kastamet din ti enteramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay gita ti agas no di kiti agoperata. With the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services medical services nga mabalinda may tulong for our constituents with the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health. We have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission, and we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such.
Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Katay kabilit po dyan opisina, pero may in coordination BSWD, handa ma-delay dyan ito, so ang yung raya ka na jaya, basta no, that kan ito yun. Sa jaya, nagito yung lugar na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa gatuya. Dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito tayo nga makita no kas anumati kinaelegtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it like yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits, go na go! Para sa healthy Pilipinas! Agtutuloy apo ti programa. Uso ka gito'y kasla uso ka na gito'y gudaway tiriri nga talaga eh. Ping Lacson versus Amy Marcos. Kiko Barsaga versus Daniel Razon. Yeah. Sino pa agririri kada gito'y nga panahon. Apo. Sla uso talaga ti ko atata.
Adapay dagiti duma griri apo. Nya na ya. Nariga man kanayon na makabasbasa dito'y basit laeng ti ababalaeng ti biyag kunana hamunay nga ibusen data iti panakirikyar panang stress ken dadumapay ajay gagayem kang kapsat ajay man kanayon mo basbasa dajay ke isumet ti palpalagip ko ti bagbagik nagadu nga problema nga parparnuayan ti lubong kadagito nga panawon nga apay kidin nga dagito no daduma aduma ti mayatang gamin nga kadagita nga bambanag isu ti pagragsakan dagiti daduma dadi nga makakita ti gaapa nga kasta sos no apay nga isu ti pagragsakan kagayem nga kapsat datoy ko so anyway datoy dati yamon nya kasama ti pagbanagan bilyonaryo di ba ni Daniel Rason Maysa kadagiti kabanangan nga Pinoy Pilipino aya may sa kabanangan isuna gagayong kapsat he owns billions in banks not in peso gagayong kapsat dollars aya so indarum na ni Kiko Barsaga nya dadya isok kuna ni Kiko isuti nang gamulo iti panakaited dagijay nya dadya ko dagijay kongresista asla siya gagayem kang kapsat tata indarum na indarum na ngam dinilit samet lang dadya ni Kiko tata ket ya munto ano sa pagbana mano ti pinangidarum na 100 million pesos kayang-kaya mo tada panagkuna Barsaga ya ngam dadya gagayem kang kapsat timaysa kadagiti timaysa kadagiti uso kadagiti nga panawon data riri nagadado nga riri ti kwakide kadagitoy aya timaysa kadagiti jamo no na imbag wino na siyaat wino na maday apo aya datoy agtultuloy nga panagnato iti sukat iti dolyar iti piso manon kadagitoy nga gundawayen apo 59 hindi kalman sa 59.42 dandanin mapan iti 60 pesos per dollar apo so paldo dagiti dakkel ti mapaspastrek na iti Facebook content monetization paldo da aya kadagiti darakkel akas kayo na tano pada ka lang nga small time awan di ka pa'y maka 0.10 ti may sangal daw kaya dagay darakkel maka $100 dahil pa'y ka naitakalan paldo kagayam wan kadagiti gudaway kag tultuloy iti panagkapsot iti piso kontra iti dolyar napintas para kadagiti adati kabagyan na dijay Amerika dijay abroad nga hanga na emote nga mangipatulod napintas tadakkel ti sukat na idi ke no $100 ke mga 5,000 kunamo 5,000 pagingga na 5,500 tata na umabot meten iti almost 6,000 kunamon iti sukat nan so nga suwerte dagijay mapatpatuludan iti dolyar kan dagijay agsisildo iti dolyar babaen iti monetization ti Facebook, YouTube ken TikTok ngem dagiti awan anti kasyay dagiti padang nga datoy laeng Pinas nga mangnamnama laeng iti
sweldo, weno naglakwan iti negosyo, medyo dadya ati medyo agbubasit iti kuan na iti panangawit iti daytoy nga kuan na gagayom kang kapsat hanggamin nga balanse gagayom kang kapsat no kasyay aya mabaling nga napintas ka dagiti daduma nga adu ti maapektaran ti daytoy apo adu ti maapektaran ti daytoy nangrunan no iti biyang iti ekonomiya ti pagpapatangan apo dayay haangan napintas iti biyang iti dayay ekonomiya ngem haan lang nga ditoy datoy kwatayo ekonomiya tayo tinangapekto no di ket uray ti Amerika dayay garod naapektaran kanupay dayay tensyon tinagbatan ti Estados Unidos ken Venezuela aya gapu iti spekulasyon nga agbaba ti interest rate iti US Federal Reserve ken iti lokal nga ekonomiya kisuga kasyay yamo man no apay nga di ba dapat pumigsa kuma ti peso no kasyay dapat isuda kuma si tayo mo ti adadang apektaran apay nakadepende tayo talaga ti kasyay nay aw mo tayo bating oras tayo na po tinati programa tayo giyaman ak unay sapay kuma tanakay pay na man iti informasyon Biyernes na ta apo Biyernes manipod technical side kadwa tayo ni partner Well kini partner Jo Marie to inumo ti biyang dana tala na imbag nga oras amin apo